Dans la nature, chaque rencontre entre animaux peut se transformer en un véritable combat pour la survie. Imaginez un lion majestueux, rugissant avec puissance, defiant un rival pour le contrôle de son territoire. Chaque coup de patte, chaque morsure, est un danse de force et de stratégie. Les éléphants, avec leur taille imposante, se battent aussi, mais pas seulement pour la dominance. Parfois, c'est pour protéger leurs petits, un instinct que transcende la simple rivalité. Et que dire de oiseaux? Les mâles rivalisent en quantité en couleur pour séduire les femelles, mais quand ils s'agit de défendre leur nid, ils deviennent de guerriers acharnés. Même les plus petits, comme les insectes, southeast battent pour leur place dans l'écosystème. Chaque bataille, où elle soit spectaculaire ou discrète, révèle la beauté brutale de la vie sauvage. C'est un monde où la force et la ruse se rencontrent, où chaque victoire est précieuse, mais chaque défaite peut être fatale. Dans cette lutte incessante, la nature nous rappelle que la vie est un combat, et chaque creature joue son rôle dans ce grand drame.